10 taka, 10 taka. Ya, xerox bika. Tulu xerox dukan to buka taro ko xerox kapun na hum suro tu kinda gai bong. Ya, ya, oh, kai pai xerox bera. Adda no yu ha. 10 taka. 10 taka. Iboda, iboda, 10 taka, 10 taka. Agak do, 10 taka. 10 taka. Oh, apa mula? Apa lagi poisa 1 taka ni? 50 taka ro soi mutik bita bo apa na de? Aiye. Aiye. Oi, ingko bisat to bo pona dakko de. Oh. Ei. Oh. Kusap to. Kusap to. Oi, de. Dui. Tini. Sari. Pas. Soi. Ara, ara, ko biskut dokkon bihet to. Sa. Sa. Kol mol hamra la ondo kuku. Ha, ka, kadan. Oh. Apa kabi du? Bojar ko pati bol du. Oh, bojar ko pati bol du. Oh, nati yo du. Nati yo du. Ha, nata huk kadan. Tajuk ya bojar na kadan 300 ko. Kang kano buntu dai. Poi haram na bonto mana yampo baru gula lalai kude. Kadan, ha. Yampo langku po, bai to kai lo. Yampo la langku jo. Kang kano na bom ni ta aku poi sangka, mulo tu poi hat kato ma, ge yampo. Oi, nati kumse 50 taka ko pada guai. Ai dai. 50 taka. 50 taka pato. 50 taka ko. 50 taka ko. Biskut dém sin pato. Biskut dém sin pato. Mineral ayo na kodai. Mineral ayo na koda. Wah, ada mau pin mina ko ngaji ko iham ramun. Sin gílalangku de. Yampo yaya gílalangku, gílalang topan. Dei. Ha? Edde. 10 taka. 10 taka? Tini muti 20 taka diye de. Uwa. Pati jongka ba ino. Ede. Tato. Poisa 10 taka ngokké. Oh. Hubilang kama? Hubilang kuka? Ade. Nongom hubilang ko lega poto de. Lupo ya kude ngo? Lupo kangku. Ya pai pati ku bobo, bang lepen.